Oan dizze kant komme trije te stean. Hjir flakby, binnen 300 meter, komt der ien te stean. Nou, dat stiet dan, dan wit je sels wol wat der mei bart. Ik bedoel, dat fyn je net leuk en 200 meter hielendal net. Want 200 meter heech, ter fergelyk, de Achmeatoer is 115 meter heech. En dat stiet op 300 meter fan it hûs fan Pieter de Vries út Wûns, wêr't hy al 33 jier wennet. It makket him lilk. Hy fielt him twongen te ferhúzjen. Mar jo kinne net oars? Foar je gefoel? Ja. Dus sa bot komt it by jo oan dat dy wynmûnen hjir komme, dat jo levensgenot hjir eigenlik op it spul stiet? Ja. Sjoch, simmerdei binne de beammen der. Winterdei is der gjin blêd oan in beam. Sjochst in kloate ding stean. Neffens De Vries is it doarp troch de plannen feroare yn in oarlochsgebiet. De mienskip is troch de plannen ferskuord yn foar- en tsjinstanners. Nou, ik merk emosjonele ferdeeldheid. Minsken dy't al jierren der tsjin stride, wat dogge we mei syn allen? Je sjogge it oan alle minsken op 'e mienskip dat de minsken emosjoneel binne. En dat minsken op in gegeven momint net mear witte hoe it fierder moat. We ha noch in Ofslútdyk, dy leit flak achter ús, 32 meter lang, of 32 kilometer lang. Hoefolle fan dy dingen kinne der stean? En we witte allegear dat se der wêze moatte. Mar alternativen dy't der binne, dy wol sels ús eigen gemeente net oannimme.